Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yián tó ekkán foto loi onorár muúntu cámil óiyum, zibá Anuar Sadek bóli hoó. Anuar Sadekor maye edde bafe Anuar Sadekore Arkanor zobinor mazé zalem Buddhist loi loçiyaré cóhid óibolla bóli hondilla muhábbotor sáte Arkanor zobinor mazé bidai gorér só, fúlor sóra galot, fúlor sóra golat di diyaré, endilla maye edde bafe fuaré fúlor sóra golat di di, endilla Arkanor zobinot di feçádde, ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti dase zaiyaré loçí zalem Buddhist Mog bagiré jahannamot diyaré ofut cóhid óiti, endilla cóhidor arzu goríyaré Arkanor zobinor mazé maa bafe toiyari loi di feçádde. Endilla arzugán ar hár uggúa Rohingya zator maa mattú baf bafottú dase foida óon sa e toiyarigán hár uggúa Rohingya zatittú loon sa. Añára zodi Arkanor zobinor mazé azadi zindigi goríbolla saidde ói tákile hár uggúa maa bafottún añárattú endilla gorí zendilla niki Anuar Sadekore Arkanor zobinor mazé maa bafe di feçár, héndilla añára hár uggúa Rohingya zator maa bóinaindottún endilla dase Arkanor zobinor mazé di feçá foribó. Ar cóhidor beca beci arzu loiyaré, tamanna loiyaré, héndilla dase fuar dase cóhidor kobulor dase héndilla kuckobori fúnibolla bóli añárattú thor ta foribó. Tóile añára Rohingya zat de íba kamiyab ói tákiyum. Allah pake moye donare hár uggúa Rohingya zatore endilla gorí Anuar Sadekor maar dóil, Anuar Sadekor bafor dóil, endilla toiyari toiyar loi dase di feçai faribár toufik enayot gorouk. Aró héndilla añárar freedom fighter ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr kuwotore Allah Robbul Izzote agottún aró beca beci barai douk. Allah pakor dinor muhábbot zendilla Anuar Sadekor bafe raikké nizor fuaré fúlor sóra golat diya diyaré Arkanor zobinor jehátolla di feçár, nizor fuaré Arkanor zobinor mazé kurbani der, héndilla dase tamam mozlum Rohingya zatir maa baforé Anuar Sadekor bafor dóilla goríyaré dase Arkanor zobinor jehátolla nizor fuaindóre toiyar gorí dibar toufik enayot gorouk. Bekkúne añára Rohingya zate hoiyum de, Allahumma amin, Allahumma amin. Allah pake añára hár uggúa Rohingya zator maa baforé endilla arzugán, endilla muhábbottán loiyaré dase Arkanor zobinot toiyari toiyar gorí dibar toufik enayot gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, beci cúndor gorí saiyum.